hpyen yen tsinyam hkrum nga ai ni hpe karum ningtum jaw lu na matu, American dollar wan 183 ra kadawn nga ai lam, UNOCHA kawn tang madun ai shiga. Myen mung kata 2018 ning a matu, shinggyim nau na karum ningtum ra ai lam hte seng nna, UN hte ta gindun galaw nga ai, wuhpung wuhpawng ni bawng hpawm nna, hpaw da ai shinggyim nau na karum ningtum hpung, UNOCHA kawn, ndau laika langai shapraw dat ai re. Ndau laika hta, Myen mung kata masha jahpan wan 53 kahtawng masat nga ai kaw nna, tsinyam amyu myu hkrum sha nga ai masha wan 8 kahtawng 3 nga ai rai nna, karum ningtum ra kadawn nga ai masha sen 8 mun 6 nga ai nga nna tang madun da ai hpe mu lu ai. Mungdan kata byin nga ai hpyen majan a majaw dum nta kau da nna, koi yen ra mat ai hpyen yen tsinyam hkrum nga ai hpyen yen mung shawa sen 2 mun 4 nga ai rai nna, dum nta kaw naw nga nna, galaw lu galaw sha yak hkak mat nna, tsinyam hkrum nga ai masha gaw, sen 6 mun 2 jan nga ai lam, ndau laika hta ka da ai. Tsinyam hkrum nga ai masha ni gaw, Rakhine mung hta masha sen 7 daram karum ningtum ra kadawn nga ai lam, Jinghpaw mung hta gaw, hpyen yen mung shawa sen 4 mun 2 hkying 7 jan karum ningtum ra kadawn nga ai lam, Sam mung hta gaw, mung shawa mun 3 hkying 9 daram karum ningtum ra kadawn nga ai hte, Kayin mung hta gaw, hpyen yen mung shawa hkying 6 daram karum ningtum lam ra kadawn nga ai nga nna, ndau laika hta tang madun da ai. Tsinyam hkrum sha nga ai mung shawa ni yawng hta na, tsa dam shadang 77 gaw, numma ni hte ma kaji ni re lam chye lu ai. Ndai lam ni hpe karum ningtum jaw lu na matu gaw, 2018 ning January shata kaw nna December shata du hkra nga yang, American dollar wan 183 jai lang ra ai lam hpe chye lu ai.